بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dalam sesi perkongsian ilmu, kuasai tata bahasa, kenali perkataan, fahami Al-Quran. Dalam sesi ke-13 ini kita akan melihat perkisaran kata kerja 3 huruf berbaris bawah dan berbaris hadapan ya, sebab kita dah buat ya, dalam sesi ke-12 kita buat baris atas. Hari ini sesi ini kita tambah lagi dan juga kita akan melihat juga fi'il 6 pola. Sekarang kita lihat apakah kata kerja 3 huruf berbaris bawah dahulu ya. Ini adalah perkataan yang telah kita lihat dahulu masa kita membuat baris asas fa'ala, fa'ila dan fa'ulu. So untuk fa'ala kita dah ada perkataan abada, sajada, khalaqa, balagha, dahala. Ini kita telah lihat ya. Sesi ini kita akan melihat dua ni, yang bawah sami'a, alima, hamida, rahima dan amila, dan juga untuk fa'ula kita akan melihat contoh hakuma, kabura, azuma, kaduma dan karuma. Untuk perkataan sami'a maknanya mendengar, alima maknanya mengetahui, hamidah maknanya memuji, rahimah merahmati, amila mengerjakan. Untuk perkataan hakuma maknanya menghakimi, kabura maknanya membesarkan, azuma mengagungkan, kaduma mendahului, karuma memuliakan. Sekarang kita lihat tasrif untuk fi'il madi baris bawah ni ya. Kalau kita lihat seperti yang saya kata dahulu, kita anchor kepada damir ataupun ganti nama. Itu huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna, ana, nahnu. Ingat lagi kan damir ni, ni memang terpaksa ingatlah, ni kena hafal lah ni ya. Okay, sekarang kita lihat bagaimana perkataan kalau fi'il madi baris atas dahulu yang kita dah pun bertemu, iaitu bila fa'ala, jadi lepas tu fa'ala, fa'alu, fa'alat, fa'alata, fa'alna, lepas tu fa'alta, fa'altuma, fa'altum, fa'alti, fa'altuma, fa'altunna, fa'altu, fa'alna untuk fi'il madi. Lepas tu kalau untuk mudhari' kita lihat dia jadi daripada fa'ala tadi dia menjadi yaf'ulu. So bila pertama ni jadi yaf'ulu, jadi yang lain pun dia akan ikut. Yaf'ulu jadi yaf'ulani, yaf'uluna untuk hum ya. And then taf'ulu, and then taf'ulani, and then yaf'ulna untuk hunna. Lepas tu untuk anta, taf'ulu, taf'ulani, taf'uluna, taf'ulina, taf'ulani, taf'ulna, af'ulu, naf'ulu. Itu untuk mudhari'. Tapi untuk amal dia di uf'ul, uf'ula, uf'uli, uf'ulu, uf'uli, uf'ula, uf'ulna. Jadi mengikut. Jadi tu yang saya kata dia anchor kepada yang pertama ni, huwa ni. Bila huwa dia berbentuk begitu, yang lain akan mengikut ya. Sekarang kita lihat untuk fi'il madi baris bawah. Kalau kita fa'ala, jadi fa'ila. Jadi baris ain saja yang bertukar kan. Saya kata kalimah ain saja yang bertukar. Jadi bila di atas ni fa'ila, yang pertama ni huwa, fa'ila, yang lain pun akan ikut. Fa'ila, fa'ilu, fa'ilat, fa'ilata, fa'ilna. Dan fa'ilta, fa'iltuma, fa'iltum, fa'ilti, fa'iltuma, fa'iltunna. Dan fa'iltu, fa'ilna untuk nahnu ya. Jadi ini adalah untuk madi. Sekarang kita lihat apakah untuk mudhari'. Untuk mudhari' ini daripada fa'ila ni dia akan menjadi yaf'alu untuk pola yang ni ya. Sebab kita ada satu lagi pola yang kita akan buat kemudian, dia berbaris bawah juga. Ini kita lihat dia baris bawah, tapi untuk fi'il mudhari' dia akan ain dia berbaris atas. Yang untuk atasnya itu berbaris depan kan. Ini baris atas. Bila pertama ni baris atas, dan yang lain akan mengikut saya kata. Dan yaf'alu, dan yaf'alani, yaf'aluna, taf'alu, dan taf'alani, dan yaf'alna. Lepas tu begitu juga sini jadi taf'alu,
taf'alani, taf'aluna, and then taf'alina, and taf'alani, and then taf'alna, and then af'alu, and then naf'alu. Lepas tu kalau kita lihat untuk amar, di sini jadi if'il, if'al, jadi if'al, if'ala, if'alu, if'ali, dan if'ala, if'alna. Kalau kita lihat apa tu perkataan ain, kalimah ain saja yang bertukar. Yang lain pattern dia sama. Itu yang dia, sistem dia, konsep dia sama, ya. Sekarang kalau kita lihat, saya ada perkataan contoh, umpamanya perkataan sami'a, maknanya mendengar. Kalau fa'ila tadi kan, fa'ila dan seterusnya. Kalau saya ada perkataan sami'a, sami'a untuk huwa, dan kalau untuk dua sami'a, diganti je lah. Ini perkataan tu. Tapi ujung dia ni akan sama. Kalau kita tengok tambahan-tambahan dia adalah sama. Ya. Jadi sami'a, jadi sami'a, jadi sami'u, sami'at, sami'ata, sami'na, dan sami'ta, sami'tuma, dan sami'tum, sami'ti, sami'tuma, sami'tunna, sami'tu, sami'na. Itu untuk madhi. Dan kalau kita tengok untuk apa tu mudhari' dia tadi, kalau apa tu fa'ila jadi yaf'alu kan. Jadi sami'a jadi yasma'u. Ya. Jadi bila yasma'u sini, dan bawah pun semua akan ikut. Jadi yasma'ani, yasma'una, tasma'u, tasma'ani, yasma'na. Dan lepas tu dia ni ikut tasma'u, dan tasma'ani, dan tasma'una, tasma'ina, dan tasma'ani, dan tasma'na, asma'u, nasma'u. Itu untuk mudhari'. Begitu juga untuk perkataan amar. Fi'il amar pun dia akan ikut. Kalau sini if'al, jadi sini isma' lah. Untuk mendengar lah maknanya kan. Isma'a, isma'u, isma'i, isma'a, isma'na. Ya, untuk apa tu hunna. Ini adalah untuk antunna, sorry. So, kalau kita lihat apa tu makna dia untuk sami'a, maknanya dia lelaki telah, kalau untuk madhi telah lah, tapi kalau untuk mudhari' jadi sedang mendengar. Sami'a dia berdua lelaki telah mendengar, atau telah atau sedang mendengar, bergantung pada, kalau madhi semuanya telah. Kalau mudhari' semuanya sedang ya. Kalau kita translate lah, tapi kadang-kadang kita tak juga pakai sangat ni ya. Tapi kita kena tahulah bentuk ni, yang mana yang madhi, yang mana yang mudhari'. Itu yang perlu pada saya lah ya. Jadi kalau tu jadi sami'a, sami'u, sami'at tadi, sami'ata, sami'na. Jadi dia lelaki telah atau sedang mendengar, dia berdua lelaki telah sedang mendengar, mereka tiga lelaki dan lebih telah atau sedang mendengar. Dan bila sami'at, dia perempuan telah atau sedang mendengar. Dan dia berdua untuk sami'ata, dia berdua perempuan telah atau sedang mendengar. Jadi seterusnya, jadi dia sama seperti yang kita buat dahulu juga. Jadi dia konsisten. Begitu juga misalnya kalau saya ada perkataan contoh lain alima, maknanya mengetahui. Dia begitu juga. Kalau macam fa'ila tadi jadi sini alima. Jadi alima jadi alima, alimu, alimat, alimata, alimna, and then alimta, alimtuma, alimtum, alimti, alimtuma, alimtuna, alimtu, alimna. Ya, untuk nahnu. Dan mudhari' dia pun dia akan ikutlah. Kalau yaf'alu, jadi ini ya'lamu. Ya'lamu, ya'lamani, ya'lamuna, ta'lamu, ta'lamani, ya'lamna. Lepas tu ta'lamu, ta'lamani, dan ta'lamuna, ta'lamina, dan ta'lamani, ta'lamna, dan a'lamu, na'lamu. Dia ikut yang ni, sama kan? Begitu juga kalau amar dia. Kalau sini if'al, jadi sini i'lam lah. Kalau sini if'al kan, sini i'lam, i'lama, i'lamu, i'lami, i'lama, i'lamna. Itu maknanya mengetahui. Begitu juga kalau kita lihat mengenai maknanya. Tadi kita tengok sami'a mendengar kan. Ini kita ganti jadilah jadi mengetahui. Dia kalau untuk alima, dia lelaki telah mengetahui. Kalau ya'lamu, dia lelaki sedang mengetahui. Jadi alima maknanya dia berdua lelaki telah atau sedang mengetahui, bergantung pada madhi atau mudhari'. Ya. So jadi perkataan ni adalah semuanya sama, kalau kita lihat kita gantikan saja. Jadi itulah sistem dia sebenarnya ya, untuk baris bawah ni. So jadi kalau kita lihat perkataan-perkataan lain,
Kita dah buat sami'a, alima. Kalau hamidah pun dia akan bertukar jadi yahmadu. Kalau rahimah dia juga akan terlihat jadi yarhamu. Dan amilah jadi ya'malu. Dan saya kata juga ini baris-baris ni, bentuk-bentuk ni untuk setiap perkataan ni sebenarnya memang telah ditentukan oleh ahli linguis Arab. Jadi kita bukanlah boleh buat nak tukar-tukar ni tak boleh. Ya. Melainkan ada setengah perkataan saya kata kita akan jumpa juga memang dia ada dua pola. Dia boleh bertukar dua pola. Itu kita akan berjumpa nanti kemudian. Sekarang kita lihat contoh ayat Quran. Kita tengok qad sami Allahu qaulal lati tujadiluka fi zawjiha. Kita tengok sini sesungguhnya Allah telah mendengar aduan perempuan yang bersoal jawab denganmu wahai Muhammad mengenai suaminya. So kita tengok sami'a telah mendengar. Makna huwa lah ni seorang Allah yang mendengar. Lepas tu kita tengok ni wa iza sami'u lagwa radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum. Dan apabila mereka mendengar sami'u wa walibkan ada mereka mendengar perkataan yang sia-sia, mereka berpaling daripadanya sambil berkata bagi kami amal kami dan bagi kamu pula amal kamu, selamat ke atas kamu. Bisalam, assalamualaikum tu ya. Lepas tu kalau kita tengok fi'il madhi hiya, ya, kita tengok sami'at. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilaihinna wa a'tadat lahunna. Maka apabila dia Zulaikha sini mendengar cacian mereka, dia pun menjemput mereka dan menyediakan satu jamuan untuk mereka. Sami'at tu dia Zulaikha ni mendengar perempuan ya. Sekarang contoh fi'il madhi antum an iza sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum. Maknanya bahawa apabila kamu mendengar ayat-ayat keterangan Allah diingkari dan diejek-ejek oleh kaum kafir dan munafik, maka janganlah kamu duduk bersama mereka sehingga mereka masuk kepada pembicaraan yang lain. Satu lagi contoh mengenai fi'il madhi nahnu, annahu istama'a nafarum minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Bahawa serombongan jin telah mendengar Al-Quran. Lalu mereka berkata, sesungguhnya kami telah mendengar Al-Quran yang susunan dan kandungannya sungguh menakjubkan. Sekarang kita tengok contoh fi'il madhi anta untuk perkataan alima. Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardh. Dia atau itu Nabi Musa menjawab, sebenarnya engkau hai Firaun telah pun mengetahui adalah yang menurunkan mukjizat-mukjizat ini melainkan Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi. So alimta. Lepas tu kita tengok fi'il madhi ana wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Dan Firaun pula berkata, wahai para pembesar, aku tidak mengetahui alimtu aku tidak mengetahui ada bagi kamu sebarang Tuhan yang lain daripadaku. Sombong dia ni. Kita tengok fi'il madhi huma untuk perkataan rakibah. Fantalaqa hatta iza rakiba fi safinati harakaha. Kita tengok lalu berjalanlah keduanya sehingga apabila keduanya naik ke sebuah perahu, dia membocorkannya. Ini cerita Nabi Musa lah ni. Sekarang kita tengok fi'il mudhari' pulanya untuk perkataan yasma'u ni. Qul innama unzirukum bil wahyi wala yasma'u summud du'a iza ma yunzarun. Maknanya katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku hanyalah memberi amaran kepada kamu dengan wahyu iaitu Al-Quran yang diturunkan Allah kepadaku, dan sudah tentu orang-orang yang peka tidak dapat mendengar seruan apabila mereka diberi amaran. Untuk contoh fi'il mudhari' hum yasma'una wallazi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara mubsira inna fi zalika laayatil liqaumin yasma'un. Dialah yang menjadikan malam bagi kamu supaya kamu berehat padanya dan menjadikan siang terang benderang supaya kamu berusaha. Sesungguhnya perubahan malam dan siang itu mengandungi tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah bagi kaum yang mahu mendengar. Sekarang kita tengok fi'il mudhari' anta la tasma'u fiha laghiyah.
So kamu tidak mendengar di situ itu syurga sebarang perkataan yang sia-sia. Untuk fi'il mudhari' antum, ya ayyuhallazina amanu atiullaha wa rasulahu wa la tawallau anhu wa antum tasma'un. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan rasul-rasulnya dan janganlah kamu berpaling daripadanya sedang kamu semua mendengar, iaitu Al-Quran yang mewajibkan taatnya. Untuk fi'il mudhari' antuma, sebab dia susah, saya jumpa perkataan daripada taqraba, iaitu daripada qariba dan yakrabu. So perkataan ayat kita, wala taqraba hazihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Dan janganlah kamu berdua dekati pohon ini, kelak kamu akan termasuk golongan orang yang zalim. Dua orang ni ialah Adam dan Hawa lah ni. Contoh fi'il mudhari' ana, qala la tahafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah berfirman, janganlah kamu takut, sesungguhnya aku ada bersama-sama kamu, aku mendengar dan melihat segala-galanya. Contoh untuk fa'il mudhari' nahnu pula, kita tengok, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dan mereka berkata, kalaulah kami dahulu mendengar dan memahami sebagai orang yang mencari kebenaran, tentulah kami tidak termasuk dalam kalangan ahli neraka. Ini orang kafir lah menyesal ya. Ini kalau contoh perkataan mudhari' anti ya. Qalu ata'jabina min amrillah. Malaikat-malaikat itu berkata, patutkah engkau Sarah merasa hairan tentang perkara yang telah ditetapkan oleh Allah. Ini perkataan daripada ajiba ya'jabu. Satu lagi contoh untuk fi'il mudhari' hiya ni ya. Qad sami'allahu qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaqi ila Allahi wallahu yasma'u tahawarakuma. Sesungguhnya Allah telah mendengar aduan perempuan yang bersoal jawab denganmu wahai Muhammad mengenai suaminya sambil dia berdoa merayu kepada Allah, dan Allah telah mendengar perbincangan kamu berdua. Daripada perkataan ishtaka yashtaki. Untuk contoh fi'il madhi huwa untuk perkataan alima ni, kita tengok alam tara annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat kullu qad alima salatahu wa tasbihahu. Kita tengok, tidakkah engkau mengetahui bahawasanya Allah yang Maha Esa dan Maha Kuasa sentiasa bertasbih kepadanya sekalian makhluk yang ada di langit dan di bumi, serta burung-burung yang mengembangkan sayapnya. Masing-masing sedia mengetahui menurut keadaan semula jadinya akan cara mengerjakan ibadahnya kepada Allah dan memujinya. Di sini kita tengok fi'il mudhari' huwa dan juga hum. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Dan tidakkah mereka ketahui bahawasanya Allah dia mengetahui apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka nyatakan. Kita tengok fi'il amar anta pula. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lahum. Kalaulah mereka berkata, kami dengar dan kami taat dan dengarlah serta berilah perhatian kepada kami, tentulah yang demikian itu lebih baik dan lebih tepat bagi mereka. Kita tengok fi'il amar antum. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa syuhat nafsihi faulaika humul muflihun. Oleh itu bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu mampu dan dengarlah akan pengajaran-pengajarannya serta taatlah akan perintah-perintahnya dan belanjakanlah harta kamu serta buatlah kebajikan untuk diri kamu, dan ingatlah sesiapa yang menjaga serta memelihara dirinya daripada dipengaruhi oleh tabiat bakhilnya, maka merekalah orang-orang yang berjaya. Untuk fi'il amar anta untuk alima. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat. Maka ketahuilah bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan mintalah ampun ke atas dosamu dan ke atas dosa orang-orang yang beriman lelaki dan perempuan. Untuk fi'il amar antum kita tengok, fa in tawallaitum fa'alamu annama ala rasulina balaghul mubin.
Kita tengok sini, jika kamu berpaling, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya kewajipan Rasul kami hanyalah menyampaikan perintah-perintah dengan jelas. Sekarang mari kita lihat kata kerja 3 huruf berbaris hadapan pula. Yang kita telah lihat tadi, perkataan baris hadapan adalah hakuma, kabura, azuma, kaduma dan karuma. Sekarang kita lihat pula perkisaran fi'il madi berbaris hadapan, ya, huruf formula. Kita dah buat mengenai fi'il baris atas dan baris bawah, iaitu fa'ala dan fa'ila. Sekarang kita buat yang baris hadapan, iaitu fa'ula. Ya, kalau kita tengok, kalau apa tu baris depan dia dah huwa ni jadi fa'ula, jadi yang bawahnya akan mengikut. Jadi fa'ula jadi fa'ula, fa'ulu, fa'ulat, fa'ulata, fa'ulna, dan fa'ulta, fa'ultum, fa'ultuma, fa'ultum, fa'ulti, fa'ultuma, fa'ultunna, fa'ultu, fa'ulna. Jadi kalau kita lihat ujung dia semuanya sama yang untuk hadapan ni, kalau bandingkan dengan yang original yang atas ni kan sama. Begitu juga dengan yang bawah ni pun sama. Jadi yang berbeza adalah baris untuk ain, kalimah ain. Itu yang saya kata selalu kalimah ain ni saja yang bertukar, ya, iaitu dia atas, di bawah dan juga hadapan. Sekarang kita lihat bagaimana pula fi'il mudhari' dia. Fi'il mudhari' dia kalau kita tengok ni, kalau untuk fa'ulu dia pun yaf'ulu. So yaf'ulu ni sebenarnya dia sama dengan yang baris atas ni, sebab baris atas pun yaf'ulu gitu kan. So kita fa'ala yaf'ulu. Dan lepas tu fa'ila dengan yaf'alu. Ini pola yang ni lah. Tapi baris bawah ni ada lagi satu, ya. So jadi kalau fa'ulu yaf'ulu. Jadi bila depan ni sama yaf'ulu, jadi yaf'ulani yaf'uluna, taf'ula taf'ulani, dan yaf'ulna. Lepas tu taf'ulu taf'ulani taf'uluna taf'ulina, dan taf'ulani taf'ulna, dan af'ulu naf'ulu. Jadi kalau kita bandingkan yang kuning ni dengan yang purple ni memang sama. Ya, dengan ungu ni memang sama, ya. Jadi perkataan apa tu tasrif dia tu, pattern dia adalah perkataan dia pun sama sebenarnya untuk pelaku-pelaku yang 14 ni. Jadi lepas tu kalau kita tengok dia punya hadapan pun sama juga, sebab untuk fi'il amar ni, sebab fi'il amar ni selalunya mengikut fi'il mudhari' kan. Jadi sini uf'ul, jadi dia pun uf'ul juga, uf'ul, uf'ula, uf'ulu, uf'uli, uf'ula, uf'ulna. Jadi di sini kita lihat bagaimana bentuknya ni. Sekarang kita lihat contoh perkataan. Kalau kita ada perkataan hakuma, maknanya menghukum. Kalau kita tengok fa'ula kan, jadi hakuma, jadi ganti je lah, masuk dalam dia. Jadi kalau kita tengok untuk transformasi dia atau tasrif kepada untuk semua 14 pelaku, jadi hakuma, hakumu, hakumat, hakumata, hakumna, hakumta, hakumtuma, hakumtum, hakumti, hakumtuma, hakumtunna, hakumta, hakumtu, hakumna. Jadi sama. Lepas tu kalau kita tengok untuk mudhari', mudhari' pun sebab kita ada yaf'ulu, jadi yahkumulah. Bila yahkumu, yahkumani, yahkumuna, tahkumu, tahkumani, yahkumna. Lepas tu tahkumu, tahkumani, tahkumuna, tahkumina, tahkumani, dan tahkumna, dan ahkumu, dan nahkumu. Lepas tu juga begitu juga dengan mudhari', kita masukkan juga. Sebab dia uf'ul, jadi uhkumlah. Uhkum, uhkuma, uhkumu, uhkumi, uhkuma, uhkumna. Senang saya rasa. Kalau kita lihat dari segi makna, seperti juga yang telah kita buat untuk baris atas dan baris bawah, dia lelaki, kalau huwa tu maknanya ini hakumah, maknanya dia lelaki telah menghukum. Kalau yahkumu, jadi dia lelaki sedang menghukum. Jadi kalau kita tengok untuk dua pun, dia berdua lelaki telah atau sedang menghukum, ikut kepada madhi atau mudhari'. Dan kalau kita tengok untuk hukum ni, ada hukumlah. Kalau kamu anta, hukumlah. Kalau kamu berdua pun, hukumlah. Tapi cakap bahasa kita memang sama lah, saya selalu sebut ni. Ya, tapi kalau kita tengok bahasa Arab ni, dia memang lain setiap satu, dan dia tertentu bagi setiap pelaku. Saya harap dah setakat ni mungkin dah nampak lah, ya, pattern ni. Tak apa, kita lihat satu lagi contoh untuk kabura pula. Sama juga, fa'ulah jadi kabura,
Kabura, kaburu, kaburat, kaburata, kaburna, kaburta, kaburtuma, kaburtum, kaburti, kaburtuma, kaburtunna. Yang kaburtu, kaburna untuk madi. Untuk kalau dia punya mudhari' sama juga. Yakburu daripada yaf'ulu jadi yakburu, dan yakburani, yakburuna, takburu, takburani, yakburna. Dan takburu, takburani, takburuna, takburina, takburani, dan takburna, dan akburu, nakburu. Lepas tu kalau untuk fi'il amar dia sama jugalah. Uf'ul jadi ukbur. Ukbur jadi ukbura, ukburu, ukburi, ukbura, ukburna. Untuk antunna ni ya. Makna kalau kita lihat dari segi makna samalah. Dia lelaki telah atau sedang membesar. Pasal kabura maknanya membesar kan. Allah akbar kan, Allah maha besar. Sama juga perkataan tu asasnya. Jadi kalau tu dia lelaki telah atau sedang membesar, ataupun dia berdua lelaki, kalau untuk huma kabura ni dia berdua lelaki telah atau sedang membesar, dan begitu seterusnya. Jadi saya rasa ni contoh yang kedua lagi nampak mudah kan. Sekarang kita lihat bagaimana perkataan-perkataan ni appear dalam Quran. Tengok fi'il madhi huwa untuk kabura ni. Ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayatillahi fa'alallahi tawakkaltu. Wahai kaumku, jika terasa berat bagimu aku tinggal bersamamu dan peringatanku dengan ayat-ayat Allah itu, maka kepada Allah aku bertawakal. Ini Nabi Nuh ya. Lepas tu kita tengok fi'il madhi hiya, kaburat kalimatan tahruju min afwahihim. Alangkah buruk perkataan yang keluar dari mulut mereka. Ini kaburat ni wanita hiya, sebab kalimatan kan ada ta marbutah. Ini saya harap memang dah familiar lah dengan ni. Ya. Okay. Now kita tengok fi'il mudhari' huwa, aw halqam mimma yakburu fi sudurikum. Akan menjadi sesuatu makhluk yang besar di hati kamu yang tidak mungkin hidup. Sekarang kita tengok fi'il mudhari' huwa. Zalikum hukmullah yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Cantik ayat ni, tengok ada hukmu, yahkumu dan hakim. Semua perkataan daripada root word yang sama. Tapi ini adalah jadi isim. Nanti kita tengok juga daripada fi'il ni boleh transform jadi isim. Di sini maknanya demikianlah hukum Allah, dia hukumkan di antara kamu dengan adil, dan ingatlah Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Untuk fi'il mudhari' huma, wa Dawud wa Sulaiman iz yahkumani. Ada alif nun kan, yahkumani. Fil harsi iz nafashat fihi ghanamul qaum. Dan Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman ketika mereka berdua menghukum mengenai tanaman-tanaman semasa ia dirosakkan oleh kambing kaumnya. Sekarang kita tengok fi'il mudhari' hum. Am hasibal ladzi najtarahu sayyiati an naj'alat lahum kallazina amanu amilus salihati sawa'am mahyahum wa mamatuhum sa'ama yahkumun. Patutkah orang-orang yang melakukan kejahatan menyangka bahawa kami akan menjadikan mereka seperti orang-orang yang beriman dan beramal saleh, iaitu sama dalam kehidupan dan kematian mereka. Buruk sungguh apa yang mereka hukumkan itu. Maknanya tak samalah ya, akan berbeza. Tengok fi'il mudhari' anta. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi litahkum kuma bainan nasi bima arakallah. Sesungguhnya kami menurunkan kepadamu wahai Muhammad kitab Al-Quran dengan membawa kebenaran, supaya engkau menghukum di antara manusia menurut apa yang Allah telah tunjukkan kepadamu. Kita tengok fi'il mudhari' antum. Astafal banati alal banin malakum kaifa tahkumun. Adakah Tuhan memilih serta mengutamakan anak-anak perempuan dari anak-anak lelaki, sedang kedua-dua jenis itu dialah yang menciptakannya. Apa sudah jadi kamu, bagaimana kamu menetapkan hukum? Ini Allah menempelak sebab anak lelaki dan anak perempuan sama. Kita tengok fi'il mudhari' ana. Summa ilayya marji'ukum fa'ahkumu bainakum fima kuntum fihi tahtalifun. Kemudian kepada akulah tempat kembalinya kamu, lalu aku menghukum, memberi keputusan tentang apa yang kamu perselisihkan. Ahkumu menunjukkan ada alif ni, menunjukkan fi'il mudhari' ana.
Sekarang kita tengok contoh fi'il amar anta. Qala rabbihkum bil haqq. Perkataan uhkum tadi kan. Tapi sebab bersambungan rabbi ni jadi bihkum. Ya. So maknanya dia Nabi Muhammad berkata, wahai Tuhanku, hukumlah di antara kami dengan mereka dengan yang benar. Satu lagi contoh mengenai fi'il amar anta ni, fa in ja'uka fahkum bainahu. So saya nak tunjuk sini dia bersambung hukum ni ada apa harfun fa ni. Itu yang kadang-kadang kita kena teliti ni, jadi kita kena cam dia. Makna sini, oleh itu kalau mereka datang kepadamu maka hukumlah di antara mereka dengan apa yang telah diterangkan oleh Allah. Dengan itu kita telah pelajari 3 pola kata kerja 3 huruf yang asas ini, iaitu kita dah buat fa'ala yaf'ulu, fa'ila yaf'alu dan juga fa'ula yaf'ulu. Jadi kita baris atas, baris bawah dan baris hadapan, ya. Dengan berbagai-bagai contoh lah. Di sini saya ambil hanya abada ya'budu, sami'a yasma'u dan hakuma yahkumu. Tapi sebenarnya ada 3 lagi pola asas untuk fi'il 3 huruf ni. Mari kita mengenali 6 asas bentuk fi'il 3 huruf. Kalau kita lihat untuk fa'ala, baris atas ni fa'ala yaf'ulu yang telah kita buat. Tapi dia ada lagi 2. Selain daripada yaf'ulu ni, dia boleh juga jadi yaf'ilu. Dia boleh jadi yaf'alu. Fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'alu. Jadi dapat boleh baris depan, baris bawah dan baris atas untuk kalimah ain ni, ya. Jadi kalau fa'ala yaf'ulu ni adalah pola 1, dan pola 2 adalah fa'ala yaf'ilu, dan pola 3 adalah fa'ala yaf'alu. So kalau kita lihat adalah atas fathah dan dhammah, fathah dan kasrah, fathah dan fathah, kombinasi dia, ya. Itu yang kita kata fatu damin, fatu kasrin dan fatu fatin. Untuk baris hadapan, ini yang kita dah buat fa'ulu yaf'ulu. Ini pola 4, ya. Dia adalah damu damin. Untuk baris bawah, dia ada 2 pola yang kita dah buat. Satu, dia ada fa'ila yaf'alu dan juga fa'ila yaf'ilu. Bawah dia tu dia kasrah dan fathah dan kasrah dan kasrah, iaitu kasru fatin dan kasru kasrin. Kita lihat pertukaran adalah pada baris pertukaran baris adalah pada kalimah ain, ya. Kita tengok tu ain baris depan, baris bawah, dan baris atas. Ini juga baris depan juga. Ya, jadi kalimah ain yang bertukarnya. Jadi sebenarnya kita dah buat 3, iaitu kita dah buat pola 1 yang baris atas dengan hadapan ni, dan kita dah juga buat baris 4, pola 4, iaitu baris atas dan baris atas. Dan juga pola 5 yang kita dah buat, iaitu baris bawah dan baris atas. Jadi kita masih ada lagi 3 pola, pola 2, pola 3 dan pola 6 yang kita belum buat. Mari kita lihat. Sekarang kita lihat tasrif untuk pola 6 pola ni. Kita mula dengan pola 1 yang telah kita buat hari tu. Ini sama je lah. Ya, saya nak tunjukkan untuk sebagai perbandingan. Fa'ala yaf'ulu. Kalau kita lihat untuk pola kedua, kan, pola kedua kan fa'ala yaf'ilu. Jadi fa'ala ni dia samalah, fi'il madhi dia sama. Kalau kita lihat tasrif dia sama. Dia anchor kepada pelaku ni lah, ya. Jadi ni sama, tapi perbezaan adalah pada fi'il mudhari'. Tadi sebelum ni kita dah buat yaf'ulu, ni di sini yaf'ilu. Jadi bila huwa ni yaf'ilu, jadi yang bawah ni akan mengikut. So kalau kita tengok ini yaf'ilu, jadi untuk huma yaf'ilani, lepas tu yaf'iluna, taf'ilu, taf'ilani, and then yaf'ulna. Lepas tu yaf'ilna, and then taf'ilu, taf'ilani, taf'iluna, taf'ilina, taf'ilani, taf'ilna, and then af'ilu, naf'ilu. Lepas tu kalau kita lihat fi'il amar pun, pola 1 uf'ul kan, sini jadi if'il, sebab di baris bawah. Jadi if'il, if'ila, if'ilu, if'ili, if'ila, if'ilna. Itu untuk pola kedua. Mari kita lihat pola ketiga pula. So pola ketiga, madhi masih sama, ya, tapi sini bila dia yaf'alu, baris atas kan. So bila ni di baris atas, jadi yang bawah akan mengikut juga. Jadi yaf'alu, jadi yaf'alani, yaf'aluna, dan taf'alu, taf'alani, yaf'alna.
Dan lepas tu taf'alu, taf'alani, taf'aluna, taf'alina, taf'alani lagi, dan taf'alna, dan af'alu, naf'alu. Ya, jadi kita dan kalau untuk dia punya fi'il amal, jadi sini pun jadi if'al sebab di baris atas kan. Jadi if'al, if'ala, if'alu, if'ali, if'ala, if'alna. Jadi kalau kita lihat kombinasi dia adalah pada pertukaran ain, kalimah ain, baris atas dan baris bawah. Kalau kita lihat dia punya tambahan-tambahan imbuhan untuk fi'il mudhari' ni kan, imbuhan belakang dan imbuhan depan masih serupa dengan yang pola 1 tu. Asas, ya. So kalau kita lihat pola 2 pun semua. Jadi yang berbeza adalah yang di tengah ni je, perkataan asas ni, ya. Pola 4 yang ni fa'ulu yaf'ulu, ni yang kita dah buat. Semua ni memang kita dah buat, jadi kita ingat ajalah. Lepas tu untuk pola 5 ni pun, pola 5 pun kita dah buat. Ini fa'ila yaf'alu kan. Jadi yang berbeza sini adalah pola 6 yang baru. Pola 6 iaitu fa'ila yaf'ilu, bawah dan bawah. Jadi bila pertama huwa ni yaf'ilu, jadi yang bawah ni semua mengikut. Jadi yaf'ilu, yaf'ilani, yaf'iluna, taf'ilu, taf'ilani, yaf'ilna, dan taf'ilu, dan taf'ilani, taf'iluna, taf'ilina, taf'ilani, taf'ilna, dan af'ilu, naf'ilu. Lepas tu begitu juga fi'il amalnya. Jadi sebab kalau lihat jadi if'il sebab di baris bawah kan. Dia selalunya fi'il amal ni ikut fi'il mudhari'. If'il, if'ila, if'ilu, if'ili, if'ila, if'ilna. Jadi kita telah melihat ke 6 pola, dia hanyalah berbeza dari segi kombinasi sebenarnya. Sekarang kita lihat contoh perkataan untuk pola 2 ni. Kita tengok kita ada fa'ala yaf'ilu kan. Jadi kita contoh saya adalah malaka yamliku, makna malaka memiliki, sabara yasbiru, makna sabar, kasaba yaksibu, berusaha, aqala yaqilu, memahami, raja'a yarji'u, kembali, ya. Dan untuk pola 3 kita ada ba'asa yab'asu, atas lah kan. Ja'ala yaj'alu, ba'asa yab'asu adalah bangkit, ja'ala yaj'alu adalah menjadikan, jam'a yajma'u, menghimpun, dan fataha yaftahu, membuka, rafa'a yarfa'u, meninggikan. Kalau kita lihat untuk pola 6, dia ada hasiba yahsibu, maknanya mengira, jarima yajrimu, makna berdosa, labisa yalbisu, mencampur adukkan, nasila yansilu, mengadap. Tapi dalam Quran sebenarnya banyak lagi contoh-contoh perkataan, ya. Di sini saya hanya mengambil beberapa sajalah. Sekarang mari kita lihat dengan lebih terperinci lagi 3 pola yang masih kita belum lihat, ya. Sebab kita dah lihat pola 1, pola 4 dan pola 5. Jadi kita sekarang ni kita akan buat pola 2, pola 3 dan pola 6. Kita lihat pola 2 dulu. Sekarang kita lihat tasrif, contoh perkataan contoh kita, iaitu untuk pola 2 ni kita tadi kata malaka kan perkataan kita. Jadi bila kita ada perkataan malaka ni, kita masukkan je lah sama pola pada pola fa'ala ni tadi. Sebab di atas kan fa'ala, fa'ula, fa'alu, so on. Jadi kita jadi ada sini malaka, malaku, malakat, malakata, malakna, dan malakta, malaktuma, malaktum, malakti, malaktuma, malaktuna, malaktu, malakna. Itu untuk madi dia, ya. Begitu juga dengan mudhari' dia pun kita masuk aja dalam yang formula ni, ya. Kalau kita tengok yaf'ulu, jadi sini yaf'ilu, jadi sini jadi yamliku lah. Jadi yamliku, yamlikani, yamlikuna, tamliku, tamlikani, yamlikna. And then kita tengok sini tamliku, tamlikani, tamlikuna, tamlikina, tamlikani, dan tamlikna, dan amliku, namliku. Ini untuk mudhari', ya. Begitu juga dengan amar. Amar dia ada if'il kan. Jadi sini if imlik lah. Imlik, imlika, imliku, imliki, imlika, imlikna. Jadi kita tengok perkataan yang cara
tasrif dia ni adalah sama. Itu kita masukkan saja. Apa-apa pun perkataan contoh yang kita ada, kita masukkan saja dalam formula ni. Apa tu structure yang perkataan formula ni. Begitu juga kalau misalnya kalau kita ada perkataan lain, itu sabara. Dia samalah. Dalam malaka ni jadi sabara. Sabara, sabara, sabaru, sabarat, sabarata, sabarna, sabarta, sabartuma, sabartum, sabarti, sabartuma, sabartuna, sabartu, sabarna. Lepas tu kalau mudhari' dia yasbiru, yasbirani, yasbiruna, tasbiru, tasbirani, yasbirna. Dan tasbiru, tasbirani, tasbiruna, tasbiru, tasbirina, and then tasbirani, and then tasbirna, asbiru, nasbiru. Lepas tu kalau untuk amar pun sama jugalah. Jadi imlik, jadi isbira, isbir, isbira, isbiru, isbiri, isbira, isbirna. Jadi pada saya senanglah kalau kita dah tahu apa pola kita and then kat mana yang dia nak kena masuk, ya. Sekarang kita tengok contoh ayat Quran, ya, bagi perkataan-perkataan yang telah kita buat tadi. So di sini kita lihat untuk perkataan malaka fi'il madhiyah dia. Faman lazina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa fa bi ni'matillah yajhadun. So kita tengok sini malakat. So tetapi orang yang dilebihkan rezeki tidak mahu menafkahkan rezekinya kepada hamba sahaya yang dimiliki agar mereka bersama merasakan rezeki itu. Mengapa mereka mengingkari nikmat Allah? Untuk fi'il madhi antum kita ada ni antakulu min buyutikum au buyuti abaikum au ma malaktum mafatiha. Kalau kita tengok malaktum, jadi malakat, ni malaktum untuk fi'il madhi antum. Maknanya, dan juga tidak ada salah bagi kamu, termasuk orang-orang yang tersebut, iaitu buta, tempang, sakit, turut sama makan di rumah kamu sendiri, atau di rumah bapa kamu, atau di rumah yang kamu kuasai kuncinya. So kalau kita tengok malaka, ni di sini satu makna milik, miliki, satu lagi makna kuasai, ya. Contoh fi'il madhi huwa untuk perkataan sabara. Walaman sabara wa ghafara inna zalika lamin azmil umur. Maknanya tetapi siapa yang bersabar dan memaafkan sesungguhnya itu termasuk dalam perbuatan yang sangat mulia. Untuk fi'il madhi hum kata ni walazina sabaru btigha wajhi rabbihim. Dan orang-orang yang sabar kerana mencari keridaan Tuhan mereka. Untuk fi'il madhi antum, kita tengok wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin. Tengok, dan jika kamu membalas kejahatan iaitu pihak lawan, maka balaslah dengan yang sama seperti yang telah ditimpakan kepada kamu. Dan jika kamu bersabar, maka sesungguhnya yang demikian itu adalah lebih baik bagi orang-orang yang sabar. Untuk fi'il madhi nahnu kita ada sawaun alaina ajazi'na am sabarna malana mim mahis. Sama saja kepada kita, orang sombong berkata kepada orang yang lemah di padang mahsyar, sama ada kita bersedih atau kita bersabar, tiadalah sebarang jalan bagi kita untuk melepaskan diri. Untuk fi'il madhi huma saya ada wasariku wasarikatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalam minallah. Ini saya ambil perkataan kasaba untuk fi'il madhi huma daripada kasaba yaksibu, pola yang sama, ya. Makna di sini dan orang lelaki yang mencuri dan orang perempuan yang mencuri, maka hukumnya potonglah tangan mereka sebagai satu balasan dengan sebab apa yang mereka telah usahakan, itu juga sebagai satu hukuman pencegah dari Allah. Contoh fi'il mudhari' huwa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbirul amr. Katakanlah Muhammad, siapakah yang memberi rezeki kepada kamu dari langit dan bumi, atau siapakah yang menguasai pendengaran dan penglihatan, dan siapakah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup, dan siapakah pula yang mentadbirkan urusan sekalian alam. Ni fi'il mudhari' hum.
wattahazu min dunihi alihatan la yakhluquna syai'an wa hum yukhlaquna wa la yamlikuna li anfusihim darran wa la naf'an wa la yamlikuna mautan wa la hayatan wa la nusyura. Dan mereka yang kafir menjadikan yang lain dari Allah sebagai Tuhan, padahal benda-benda itu tidak dapat mencipta sesuatu pun, bahkan mereka sendiri diciptakan oleh penyembahnya, dan tidak mereka berkuasa mendatangkan bahaya atau manfaat, dan tidak berkuasa mematikan atau menghidupkan atau membangkitkan yang mati. Kita lihat contoh fi'il mudhari' anta. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu minallahi syai'a. Sini perkataan tamlika sebab ada lan, ya, sepatutnya tamliku. Ada ni kita akan belajar kemudian juga, ya, ada harfun-harfun yang akan menukarkan baris fi'il ni. Makna di sini, dan sesiapa yang dikehendaki Allah untuk dibiarkan sesat, engkau tidak berkuasa sama sekali menolak sesuatu pun yang dia datang dari Allah untuk menolongnya. So ni adalah kamu, you, anta ni. Kita tengok fi'il mudhari' hiya. Ini wajadtum ra'atan tamlikuhum wa unitiyat min kulli syai'in wa laha arsyun azim. Ni kita tengok adalah apa tu muannas, hiya, sebab amra'atan ni kan, perempuan kan. Sesungguhnya aku dapati seorang perempuan memerintah mereka dan dia telah dianugerahi dengan segala sesuatu serta dia memiliki singgasana yang besar. Ni Balqis lah ni. Ini kita tengok fi'il mudhari' ana pula. Kulla amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma syaa Allah. Katakanlah aku tidak berkuasa mendatangkan manfaat bagi diriku dan tidak dapat menolak mudarat kecuali apa yang dikehendaki Allah. Contoh untuk fi'il mudhari' antum. Kullau antum tamlikuna hazaina rahmati rabbi idzal la amsaktum hasyatal infaq wa kana al insanu qatura. So katakanlah wahai Muhammad, jika kamu menguasai perbendaharaan rahmat Tuhanku, pasti perbenaran itu kamu tahan kerana takut membelanjakannya, dan sememangnya manusia itu sangat kedekut. Ini Tuhan yang kata. Kita tengok fi'il mudhari' nahnu. Wa iskultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Dan ketika kamu berkata wahai Musa, kami tidak sabar, itu sudah jemu dengan makanan yang semacam sahaja. So ni kami nasbir. Sekarang kita lihat fi'il amar anta pula, ya. Fasbir kama sabara ulul azm. Maka bersabarlah engkau sebagaimana sabarnya rasul-rasul, iaitu ulul azmi yang mempunyai keazaman dan ketabahan hati dari kalangan rasul-rasul. Untuk fi'il amar antum, wasbiru innallaha ma'as sabirin. Dan bersabarlah kamu menghadapi segala kesukaran dengan cekal hati. Sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang sabar. Sekarang kita beralih kepada pola 3 pula, ya, iaitu fa'ala yaf'alu, atas dan atas ni, ya. Sekarang kita lihat contoh untuk pola ketiga, ya. Perkataan contoh kita adalah ba'asa, ya. So seperti juga yang yang lain yang telah kita buat tadi, dia serupa je, teknik dia serupa. Jadi untuk di sini madi memang dah serupa lah yang kita dah buat tadi, fa'ala. Jadi ni ba'asa. So bila ba'asa, ba'asu, ba'asat, sata, ba'asna. Dan ba'asta, ba'astuma, ba'astum, ba'asti, ba'astuma, ba'astunna, ba'astu, ba'asna. Dan untuk mudhari', kita lihat mudhari', jadi yab'asu sebab dia yaf'alu kan. Jadi yab'asu, yab'asani, yab'asuna, yab'asu, and then tab'asu, and then tab'asani, yab'asna. And then tab'asu, tab'asani, tab'asuna, tab'asina, tab'asani, tab'asna, dan ab'asu, nab'asu. Untuk fi'il amal kita sama juga. Sebab di sini if'al, jadi dia if'as, ib'as, ib'asa, ib'asu, ib'asi, ib'asa, ib'isna, ib'asna. So kita lihat dia sama je, ya, untuk secara transformasi dia tu. Juga kalau saya ada satu jari perkataan ja'ala.
Kita lihat sama jugalah. Apa tu, kita hanya masukkan perkataan yang kita ada tu kepada perkataan formula ni ya. Kita tengok ni di sini ja'ala. Kalau madhi ja'ala, ja'alu, ja'alat, ja'alata, ja'alna, ja'alta, ja'altuma, ja'altum, ja'alti, ja'altuma, ja'altunna, ja'altu, ja'alna. Lepas tu kita untuk mudhari', ya ja'alu, ya ja'alani, ya ja'aluna, taj'alu, taj'alani, ya ja'alna, taj'alu, taj'alani, taj'aluna, taj'alina, taj'alani, taj'alna, aj'alu, naj'alu. Amal dia ij'al. Sebab sini tadi if'al. Jadi ij'al, ij'ala, ij'alu, ij'ali, ij'ala, ij'alna. So saya harap dah nampak lah ni ya. Banyak ada contoh-contoh ni. Sekarang kita lihat contoh ayat Quran untuk perkataan ja'ala. Fi'il madhi huwa tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. So, maha berkat Tuhan yang telah menjadikan di langit tempat-tempat peredaran bintang dan menjadikan padanya matahari serta bulan yang menerangi. Ja'ala. Dan kita tengok fi'il madhi huma. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu syuraka afima atahuma. Kemudian ketika Allah mengurniakan kepada keduanya seorang anak saleh, mereka berdua menjadikan baginya sekutu terhadap apa yang dikurniakan kepada keduanya. Dan untuk fi'il madhi hum, am ja'alu lillahi syuraka akhalaqu kahalqihi fatashabahal halqu alaihim. Kita tengok sini maknanya, atau adakah mereka menjadikan sekutu-sekutu bagi Allah yang dapat mencipta seperti ciptaannya sehingga ciptaan-ciptaan itu menjadi kesamaran kepada mereka. Di sini kita tengok ja'ala, dan ja'ala untuk huma, dan ja'alu untuk hum ya. Ini kita tengok fi'il madhi antum. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halala. Katakanlah, terangkanlah kepadaku tentang rezeki yang diturunkan Allah kepadamu, lalu kamu jadikan sebahagiannya haram dan sebahagian lagi halal. Untuk fi'il madhi ana, kita tengok waja'altu lahu malam mamduda. Dan aku jadikan baginya harta kekayaan yang banyak. Untuk fi'il madhi nahnu, waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha minal uyun. Dan kami jadikan di bumi itu kebun-kebun kurma dan anggur, dan kami pancarkan padanya beberapa mata air. Untuk contoh fi'il mudhari' huwa wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah wa yaj'alur rijsa 'alal ladzina la ya'qilun. Kalau kita tengok maknanya, dan tiadalah sebarang kuasa bagi seseorang untuk beriman melainkan dengan izin Allah, dan Allah menjadikan siksaan atas orang-orang yang tidak menggunakan akal. Fi'il mudhari' hum wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna wa tasifu alsinatuhumul kazibal anna lahumul husna. Dan mereka mengadakan bagi Allah apa yang mereka sendiri tidak menyukainya. Dalam pada itu, lidah mereka memperkatakan perkara yang dusta, kononnya bahawa mereka akan beroleh kesudahan yang baik di sisi Allah. Contoh fi'il mudhari' antum, taj'alunahu qarati satubdu ta'naha wa tuhfuna kasira. Kamu jadikan dia lembaran-lembaran kertas sambil kamu perlihatkan kepada orang ramai sebahagian kecil daripadanya, dan kamu sembunyikan kebanyakannya. Contoh fi'il mudhari' anta, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mereka bertanya tentang hikmat ketetapan Tuhan itu dengan berkata, adakah engkau ya Tuhan kami hendak menjadikan di bumi itu orang yang akan membuat bencana dan menumpahkan darah, iaitu berbunuh-bunuhan, padahal kami sentiasa bertasbih dengan memujimu dan mensucikanmu. Ini malaikat lah bercakap dengan Allah ya. Tengok mudhari' ana, fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Oleh itu bantulah daku dengan tenaga,
kamu beramai-ramai, aku akan buatkan antara kamu dengan mereka sebuah tembok penutup yang kukuh. Untuk fi'il mudhari' nahnu, bal za'amtum allan naj'ala lakum mau'idah. Bahkan kamu dahulu menyangka bahawa kami tidak akan menjadikan bagi kamu masa yang tertentu. Kita tengok contoh fi'il madhi huwa untuk perkataan ba'asa pula ya. Fa'amatahullahu mi'ata amin summa ba'asahu qala kam labista. Lalu dia dimatikan oleh Allah dan dibiarkan tidak berubah selama 100 tahun. Kemudian Allah hidupkan dia semula lalu bertanya kepadanya, berapa lama engkau tinggal di sini? Untuk fi'il mudhari' huwa, innama yastajibul lazina yasma'un wal mauta yab'asuhumullahu summa ilaihi yurja'un. Kita tengok sini, hanya orang-orang yang menyahut seruanmu itu ialah mereka yang mendengar. Sedang orang-orang yang mati, Allah bangkitkan mereka semula pada hari kiamat kelak. Kemudian mereka dikembalikan kepadanya untuk menerima balasan. Kita tengok contoh fi'il mudhari' nahnu, wa yawma nab'asu min kulli ummatin syahida. Dan ingatlah pada hari kami bangkitkan dari tiap-tiap umat seorang saksi. Contoh ayat fi'il amar anta pula ya. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wahai Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami pasangan kami dan zuriat keturunan kami sebagai penenang hati melihatnya, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Amin. Dan lagi satu, kita tengok Rabbana wa ba'ath fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab. Wahai Tuhan kami, utuslah kepada mereka seorang rasul dari kalangan mereka sendiri yang akan membacakan kepada mereka ayat-ayatmu dan mengajarkan mereka kitab Al-Quran. Lagi satu ayat untuk fi'il amar antum. Wa in hiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Dan jika kamu membimbangkan perpecahan di antara mereka berdua, iaitu suami isteri, maka lantiklah orang tengah untuk mendamaikan, seorang dari keluarga lelaki dan seorang dari keluarga perempuan. Sekarang kita beralih kepada fi'il madhi asas untuk pola ke-6 pula. Untuk perkataan contoh kita labisa ni, makna campur aduk. Ni kita tengok apa tu, samalah seperti konsep yang tadi juga. Kalau ni fa'ila yaf'ilu. Jadi kalau sini, kalau madhi dia fa'ila kan ya. Di sini labisa, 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 labisu, labisat, labisata, labisna. And then labista, labistuma, labistum, labisti, labistuma, labistunna, labistu, labisna. Itu untuk madhi dia. Untuk fi'il mudhari' dia sama juga, kita masukkan juga dalam pola ni. Kita tengok yalbisu, yalbisani, yalbisuna, talbisu, talbisani, yasbilna, dan talbisu, talbisani, talbisuna, talbisina, talbisani, talbisna, dan albisu, nalbisu. Itu untuk mudhari'. So kalau kita tengok untuk amal, di sini if'il kan, jadi ilbis lah. Ilbis, ilbisa, ilbisu, ilbisi, ilbisa, ilbisna. Jadi so, kalau kita lihat perkataan contoh lain, nasilah, serupa juga lah. Kita masukkan saja. Serupa, polanya sama, pattern coraknya sama. Kita tengok ni, nasila, nasila, nasilu, nasilat, nasilata, nasilna, nasilta, nasiltuma, nasiltum, nasilti, nasiltuma, nasiltunna, nasiltu, nasilna. Lepas tu untuk fi'il mudhari' pun kita tengok apa tu, dia adalah yansilu, yansilani, yansiluna, tansilu, tansilani, yansilna. Lepas tu tansilu, tansilani, tansiluna, tansilina, tansilani, tansilna. Lepas tu ansilu, nansilu. Untuk amar sama jugalah. Jadi insil, insila, insilu, insili, insila, insilna. Jadi kita dah buat semua perkataan-perkataan 6 pola ni ya. Ni contoh-contoh dengan contoh-contoh berbagai perkataan. Jadi saya harap dia membantulah ya untuk memahaminya.
Sekarang kita lihat contoh ayat Quran ya, macam mana dia appear. Sebenarnya untuk pola 6 ni dalam Quran tak begitu banyak. So saya dapat beberapa perkataan sajalah. Untuk fi'il mudhari' antum, untuk perkataan labisa ni. Ya ahlal kitabi lima talbisunal haqqa bil batili wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. Maknanya wahai ahli kitab, mengapa kamu mencampur adukkan yang benar dengan yang salah dan kamu pula menyembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahuinya. Untuk fi'il mudhari' hum, untuk perkataan nasila yang silu wa nufiha fis suri fa izahum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Dan sudah tentu akan ditiupkan sangkakala, maka semuanya segera bangkit keluar dari kubur masing-masing untuk menghadap Tuhannya. Satu lagi contoh perkataan jarima ya jerimu. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu sebagai penegak keadilan kerana Allah ketika menjadi saksi, dan janganlah sesekali kamu melakukan dosa dengan kebencianmu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu kepada tidak berlaku adil. Berlaku adillah kerana itu lebih hampir kepada takwa. Sebagai mana lazimnya kita sampai kepada praktikal, ayat praktikal kita ya. So sila cari perkataan fi'il baris bawah dan akar kata 3 huruf dalam 2 surah ni, iaitu surah At-Takasur dan surah Al-Zalzalah. Cuba lihat yang kita dah belajar, perkataan yang familiar yang kita buat sesi ni ya. Nampak? Ada kan tu? Ada tak lamuna daripada perkataan alimah lah ni kan, dalam surah At-Takasur. Ni dalam surah Al-Zalzalah pun kita ada 3 yasduru pada perkataan sadara, and then apa ya'malu, perkataan amilah, ni ya'malu juga daripada amilah kan. Tu kalau kita lihat, kita campur dengan perkataan-perkataan yang setelah kita pelajari dahulu. Jadi memang dah banyak ya. So tak ada lagi yang sikit-sikit ni je. Ni masih sebenarnya adalah untuk fi'il untuk apa tu, perkataan-perkataan huruf illah atau huruf lemah. Kita akan buat insya-Allah sesi akan datang. Satu lagi surah Asy-Syarh dalam Nasyrah ni, kita tengok ada tak perkataan-perkataan fi'il 3 huruf ni ya, dan juga akar katanya apa dia. Cuba tengok. Tu kita nampak kan, nampak beberapa perkataan ni ada 5 nasyrah. Ya, dalam nasyrah ni daripada syaraha yashrahu, melapangkan. Dan kita tengok kita ada rafa'na ya, rafa'na jadi rafa'a yarfa'u. Dan kita ada farauta ya, daripada perkataan faragha yafra'u. Dan kita ada ansab ya. So kita ada perkataan daripada nasibah yang sabu, dan awab. So kita ada perkataan daripada raghiba yarghabu ya. So harap bolehlah tengok. Kalau kita campur dengan perkataan-perkataan yang telah kita pelajari kan, hampir ke semua yang dah tahu bulan ni sepatutnya dah kenal. Tinggal wada'an ni je lah. Wada'na ni juga adalah fi'il kata huruf lemah. Ini perbendaharaan kita hari ni. Perkataan-perkataan kata kerja ya. Kita sudah sampai di penghujung sesi ini. Saya sudahi dengan surah Al-Asr dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Wallahu a'lam.